Tangsalo Sunamura thanani Donirampur amchaio joint operation khlaiwi bolongo naitugwi manjakha 24 drum bisingo 1027 kg siddi kwran. Hatio aboni hati rate 1 crore 54 lakh 55,000 wngnai hwnwi sakha Sunamura thanani OC Tapos Das. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Haste hapang Tripura hasteno phekmungni yakni kagrwnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo, phiyaba mungsa swlaijakmung nukjakya. Tokma twima se salbar koro, phiyaba phekmungni manwi khwnwi tei phekmungni baniya khlainairok manjakmani thakplaiya hasteo. Abo haikheno haino hai Sunamura thanani Donirampur amchaini bolongo naitugwi manjakha 24 drum bisingo 1027 kg siddi kwran. আমাদের সোনামুড়া থানার অন্তর্গত দনিরামপুর এলাকা, এখানে একটা জয়েন্ট অপারেশন করা হয়, যেটাতে লিড করে আমাদের ত্রিপুরার এসটিএফ এবং আমাদের যে সিস্টার এজেন্সি আছে আরও, এবং আমরা সোনামুড়া থানা এবং আমাদের 11 ব্যাটালিয়ন টিএসআরও আছে, আমরা সবাই মিলে এটা করা হয়। তো এটা অ্যাকচুয়ালি মানে এটা কারোর এমনিতে কোনো ক্লেমিং জমি না, এটা জঙ্গলে। তো এখান থেকে মোট আপনার 24টা প্লাস্টিক ড্রাম উদ্ধার করা হয়, যার মধ্যে গাঁজা ভর্তি এবং তা ওজন করলে দেখা গেল 1027 কেজি। তো এটা যদি আমরা আনুমানিক মানে 15-20 হাজার টাকা ধরি, তাহলে এটা প্রায় 1 কোটি 54 লক্ষ 55 হাজারের মতো হয়, এটার মানে ডেস্টিনেশন প্রাইস আর কি। তো এ নিয়ে আমাদের সোনামুড়া থানাতে একটা আমরা ইনকোয়ারিও স্টার্ট করছি এবং দেখছি মানে এগুলির মানে ওনার কে হতে পারে বা এগুলির ডেস্টিনেশন কোথায় বা এগুলোর সোর্স কোথায়। তো এ নিয়ে আমরা একটা ইনকোয়ারি স্টার্ট করেছি অলরেডি। তো যারা এটার সঙ্গে যুক্ত থাকবে, আমরা অবশ্যই তাদের আইডেন্টিফাই করে আইনের আওতায় আনবো। Hatio aboni hati rate 1 crore 54 lakh 55,000 wngnai hwnwi sakha Sunamura thanani OC Tapos Das. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi bai OC. Salbrumno abo hai khe phekmungni manwi khwnwi manjakmani bai hasteni lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei dalbidal swngmung. Paithago NDPS Act kerongo FIR khlaimani yagulo patimungno twi chaitugwi naitukmung ongkhorjak tabuk Sunamura thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.